á grænum hól við stóra eik. Stubbar ætlað bregða á leik. Einn. Einn. Tveir. Tveir. Þrír. Þrír. Fjórir. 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 Stubbarnir. Nú stubbastund. Nú stubbastund. Nú stubbastund. Nú stubbastund. Tinki vinki, tinki winki. Dipsi, dipsi. La la, la la. Pó. Pó. Stubbarnir. Stubbarnir. Segja halló. Halló. Tinki vinki. Dipsi. La la. Pó. Stubbarnir. Stubbarnir. Stórt og knús. Ó. Hvað varð eiginlega af stubbunum? Tinky Winky. Dipsy. Lala. Po. Tinky Winky. Hello. Hello. Hello.
Hello. Hello. Þau eru að fara í lest. Þetta er mamma þeirra. Þau eru að fara í lestarferð. Strákurinn segir að það þurfi 3 miða til að komast á aðalbrautarstöðina. Og það kostar 500 krónur. Skemmti ykkur vel, sagði miðasölumaðurinn. Mamma segir að lestin þeirra sé að koma. Og þá fer lestin af stað. Um borð í lestinni þarf að sýna miðana. Hann gata þá með gatara. Þau horfa út gluggana að sjá verslunir og bíla. Og íbúðir. Nú fara þau í göng. We're going on the tunnel. Þau sjá hvít hús sem krökkunum finnst falleg. Svo fara þau yfir brú. Og svo fara þau yfir aðra brú. Svo hægir lestin á sér meir og meir. Og svo stoppar hún alveg. Þau eru komin. Bless, bless. Þetta er mamma þeirra. Þau eru að fara í lestarferð. Come on in, can I help you?
Strákurinn segir að það þurfi 3 miða til að komast á aðalbrautarstöðina. Og það kostar 500 krónur. Skemmti ykkur vel, sagði miðasölumaðurinn. Mamma segir að lestin þeirra sé að koma. Og þá fer lestin af stað. Borð í lestinni þarf að sýna miðana. Hann gata þá með gatara. Þau horfa út gluggana að sjá verslunir og bíla. Og íbúðir. Nú fara þau í göng. We're going on the tunnel. Þau sjá hvít hús sem krökkunum finnst falleg. Svo fara þau yfir brú. Og svo fara þau yfir aðra brú. Svo hægir lestin á sér meir og meir. Og svo stoppar hún alveg. Þau eru komin. Bless, bless. Halló? Dag einn í Stubbalandi fór Pó á hlaupahjólinu sínu upp allar brekkur. Allar brekkur? Þegar allt í einu heyrðist ískur. Ó! Ooh.
Hello. Hello. Po. Hallo, Tinky Winky. Hallo, Po. Stoknoes. Hallo. Show them. Oh, Po. Po, Po, Po. Hallo, Dipsy. Hallo, Po. Po. Star Canoes. Star Canoes. Pó var í voða, voða, voða góðu skapi. Voða, voða, voða góðu skapi. Sko. Sá að hlaupahjólið var horfið. Æ, nei, hjóli horfið. Fæti, fæti. Pá. Pá. Hvað Po? Po? Hvað Po? Hlaupahjólið kom til baka. Hjólið! Fæti, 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 fæti. Og ískrið undarlega hvarf. Fatty, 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 fat
Stubbarnir elska hvern annan mjög mikið. Stór knús! Stór knús! Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Nei. Bless bless Dingi Vingi. Bless bless. Bless bless Dipsy. Bless bless. Bless bless Lala. Bless bless. Bless bless Po. Bless bless. Boo. Boo. Oh. Boo. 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 Nay. Nay. Bless bless Dingi Vingi. Bless bless. Bless, bless, Dipsy. Bless, bless. Bless, bless, Lala. Bless, bless. Bless, bless, Po. Bless, bless. Syngjum öll við sólarlag. Stubbar kveðja nú í dag. Bless, bless. Bless, bless. Á grænum hól við stóra eik. Stubbar ætlað bregða á leik. Einn. Einn. Tveir. Tveir. Þrír. Þrír. Fjórir. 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 Stubbarnir! Nú stubbastund, nú stubbastund, nú stubbastund, nú stubbastund. Tinki vinki, tinki winki, dipsi, dipsi, la la, la la, pó. Stubbarnir Stubbarnir Segja halló Halló Tingi vingi Dipsi La la Hó Stubbarnir Stubbarnir Stórt og knús
Hvað varð eiginlega af stubbunum? Hallo. Tinky Winky! Dipsy! Lala! Po! Oh, Dipsy! Dipsy! Oh, Dipsy! Dipsy! Oh, it's good, Dipsy! Við skulum fylgjast með því hvað þeir eru að gera. Matthew, James and Mark. Þetta eru fjárhærðarnir Matti, Jón og Manni. Þetta er Jón, hann er 4 ára. Þetta er Matti og hann er 6 ára. Og þetta er bróðir hans, Manni, og hann er 1 árs. Þetta er pabbi þeirra. Komist okkur, segir hann. Í dag er þeir að gæta fjár og þeir að nóa fé. Þetta er stafurinn sem að nota til að smala fénu og koma lömbunum út á engið. Svona. Fyrst þarf að safna öllu fénu saman á enginum. Hundarnir hjálpa til við að smala fénu. Hundarnir verða að leggja hart að sér. Kindurnar geta verið fljótar að hlaupa. Það þarf að smala fénu af enginu. Þeir verða að reka fjöð eftir stígnum.
Bless, bless. Bless, bless. Bless, bless. Bless, bless. Oh. After, after, after. After, after. Hello. Við skulum fylgjast með því hvað þeir eru að gera. Matthew, James and Mark. Þetta eru fjárhærðarnir, Matti, Jón og Manni. Þetta er Jón, hann er 4 ára. Þetta er Matti og hann er 6 ára. Og þetta er bróður hans, Manni, og hann er 1 árs. Þetta er pabbi þeirra. Komist okkur, segir hann. Í dag er þeir að gæta fjár og þeir að nóa fé. Þetta er stafurinn sem hann nota til að smala fénu og koma lömbunum út á engið. Svona. Fyrst þarf að safna öllu fénu saman á enginu. Hundarnir hjálpa til við að smala fénu. Hundarnir verða að leggja hart að sér. Kindurnar geta verið fljótar að hlaupa. Það þarf að smala fénu af enginu. Þeir verða að reka féð eftir stígnum. Bless, bless. Bless, bless. Dag einn í Stubbalandi kom Tinkivinki labbandi fyrir hornið. Halló! Og Lalla kom labbandi niður stíin. Halló! La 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 la
Dipsy kom út úr húsinu. Halló. Og Pó kom eftir hæðinni. Tinky Winky kom út úr húsinu og fór upp stíginn. Lalla kom fyrir hornið og fór inn í húsið. Pó kom niður stíginn og fór inn í húsið. Dipsy gekk eftir hæðinni. Og tilbaka aftur. Lala kom út úr húsinu og upp stíginn. Tingi Vingi kom niður stíginn og fór inn í húsið. Halló, Lala. Dipsy kom fyrir hornið og labbaði fram hjá hurðinni. Lala kom niður stíginn og fór inn í húsið. Pó kom út úr húsinu og fór upp stíginn. Lala kom út úr húsinu. Og Dipsy kom fyrir hornið og fór inn í húsið. Pó fór eftir hæðinni. Og það gerði Tinky Winky líka. Halló, Tinky Winky. Dipsy kom út úr húsinu. Lala kom fyrir hornið og fór inn í húsið. Pó kom niður stíginn og fram hjá hurðinni. Og Dipsy kom fyrir hornið og fór upp stíginn. Halló, Pó. Halló, Dipsy. Lala kom út úr húsinu. Ó, Dipsy. Halló, Lala. Dipsy kom aftur niður stíginn. Gjössu vel. Takk fyrir, Lala. Lala fór inn í húsið. Pó kom fyrir hornið. Og Lala kom út úr húsinu og fór upp stíginn. Tinky Winky gekk eftir hæðinni. Stórt knús.
Tinky Winky kom niður stíginn og fór inn í húsið. Hello, Lala. Hello, Tinky Winky. Pó kom fyrir hornið. Pó kom fyrir hornið aftur. Og aftur. Og aftur. Tinky Winky kom út úr húsinu. Og Pó kom fyrir hornið. Og Pó fór upp á hæðina. Halló, Tinky Winky. Halló, Dipsy. Dipsy fór upp eftir stígnum. Og niður stíginn. Halló, Lala. Dipsy fór upp stíginn. Pó kom niður stíginn og einnig Dipsy. Dipsy fór upp stíginn. Tinky Winky kom niður stíginn og einnig Dipsy. Dipsy fór upp stíginn. Pó kom fyrir hornið. Lala kom út dyrnar. Tinky Winky kom fyrir hornið. Og þá var kominn tími fyrir stubbabúðin. Stubbabúðin! Dipsy! Dipsy! Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Bless bless Tinky Winky. Bless bless. Bless bless Dipsy. Bless bless. Bless bless Lala. Bless bless. Bless bless Po. Bless bless. Nei. Bless bless Tinky Winky. Bless bless. Bless bless Dipsy. Bless bless. Bless bless Lala. Bless bless. Bless bless Po. Syngjum öll við sólarlag, stubbar kveðja nú í dag. Bless, bless! Bless, bless! Bless, bless! Bless, bless!
Bless, bless. Á grænum hól við stóra eik. Stubbar ætlað bregða á leik. Einn. Einn. Tveir. Tveir. Þrír. Þrír. Fjórir. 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 Stubbarnir! Nú er stubbastund, nú er stubbastund, nú er stubbastund, nú er stubbastund. Tinki vinki, tinki winki, dipsi, dipsi, la la, la la, pó. Stubbarnir Stubbarnir Segja halló Halló Tingi vingi Dipsi La la Hó Stubbarnir Stubbarnir Stórt og knús Uh-oh Hvað varð eiginlega af stubbunum? Hello. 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 Uh-oh. Tipsy! Lala! Lala! Yow! Yow! Lala! Lala! Hello!
Hallo, hallo. Hallo. Við skulum fara og skoða nýju fötin þeirra. Þetta er nýju kjóllinn hennar. Og hann með fullt af fallegum peningum á. Og þetta er kjóllinn hennar. Þetta eru fötin hans. En hann kemur ekki höndunum í gegn, en systir hans finnir ermina. Nú fær strákurinn í buxurnar, en hann finnur ekki skálmina. Svona já. Þau eru að klæða sig í nýju fötin. En loksins strákurinn kominn í skyrtu, buxur og vesti. Stelpan kominn í kjólinn. Og hún með hálsband. Mamma þeirra að hjálpa þeim. Þetta mjög sérstakur dagur hjá þeim og þau syngja lag í tilefni hans. Halló öll sem vil segja þau. Hello everybody, hello everybody, Mubarak everybody. Þau segja Emma Balek sem þýðir gleðilega hátíð. Þau eru fín í nýju fötunum sínum. Bless! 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 Aftur, aftur, aftur! Aftur, aftur! Við skulum fara og skoða nýju fötin þeirra. Þetta nýju kjóllinn hennar. Og hann með fullt af fallegum peningum á. Og þetta kjóllinn hennar. Þetta fötin hans. En hann kemur ekki höndunum í gegn, en systir hans finnur ermina. Nú fær strákurinn í buxurnar, en hann finnur ekki skálmina. Svona já. Þau eru að klæða sig í nýju fötin. En loksins strákurinn kominn í skyrtu, buxur og vesti. Stelpan kominn í kjólinn. Og hún með hálsband.
Mamma þeirra er að hjálpa þeim. Þetta er mjög sérstakur dagur hjá þeim. Og þau syngja lag í tilefni hans. Halló öll sem vil segja þau. Þau segja Emma Balek sem þýðir gleðilega hátíð. Þau eru fín í nýju fötunum sínum. Bless, bless. Dag einn í Stubbalandi birtist nokkuð sem kom langt að. Ó, sjáðu þetta! Ó, sko! La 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 la. Ha! Halló! La la la. Ó! Hvað er þetta? Það var spegill. Ó, spegill. Hvað er þetta? Lalla sá spegilmynd sín í speglinum. Ó, spegilmynd. Lölu fannst gaman að horfa á sig í speglinum. Lölu finnst gaman að horfa sig í speglinum. Flott. Halló. Ó, Dipsy. Halló, Lala. Halló, Dipsy. Halló, Lala. Halló, Dipsy. Stórt knús. Lala sýndi Dipsy speilin. Lala að sýna Dipsy speilin. Sko! Ú, hvað er það? Speil. Ein hendi, tvær hendur, einn fótur, nú hinn fóturinn. Sko, í speglinum. Ó, spegill. Sko, Dipsy, sko. Ó. Svona. Sko. Dipsy! Dipsy fannst gaman að horfa á sig í speglinum. Dipsy horfi í speglinn. Dipsy fannst mjög gaman að horfa á sig í speglinum. Finnst Dipsy gaman að horfa sig í speglinum? Já. En Dipsy var að gleyma svo litlu. Dipsy gleyma svo litlu. Dipsy gleyma einhverju.
Hatter. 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 Hat hat hatter hat hat hatter hat hat hatter hatter hat hat hatter hat hat hatter hat hat hatter hatter. Dipsy fannst mjög gaman að horfa á sig í speglinum. Dipsy horfi í spegil. Já, Dipsy horfi í speglin. Lölu langaði líka að horfa í spegilinn. Ég Lalla horfa í spegilinn. Dipsy. Ein hendi, tvær hendur, eitt fótur og hinn fóturinn. Ein hendi, tvær hendur, eitt fótur, hinn fóturinn. Ein hendi, tvær hendur, eitt fótur, hinn fóturinn. Lalla spegill. Dipsy spegill. Dipsy langar. Ein hendi, tvær hendur, eitt fótur, hinn fóturinn. Ein hendi, tvær hendur, eitt fótur. Dipsy spegil. Hattur, hatt, hattur, hatt, hattur, hattur, hatt, hattur, hatt, hattur, hatt. Ein hendi, tvær hendur, eitt fótur, hinn fóturinn. Ein hendi, tvær hendur. Dipsy, hatt, hatt, hattur, hatt, hattur, hatt. Ein hendi, tvær hendur, eitt fótur, hinn fóturinn. Dipsy spegil, hatt, hatt, hattur, hatt, hattur. Ein hendi, tvær hendur, Lalla spegil. Dipsy spegil, hatt, hatt, hattur, hatt, hatt, hattur, hatt, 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 hattur. Sýna tingi-vingi speilin. Tingi-vingi. Halló, Dipsy. Halló, Lalla. Halló, tingi-vingi. Skó. Fígara. Skó. Hvað þetta? Spegill. Spegill. Hvað það? Það er spegill, sko. Ein hendi, tvær hendur, eitt fótur, hinn fóturinn. Ein hendi, tvær hendur, eitt fótur, hinn fóturinn. Hatt, hatt, hattur, hatt, hatt, hattur, hatt, hatt, hattur, hattur. Hanna, hanna. Tingi-vingi langaði að kíkja í spegilinn. Tingi-vingi að skoða í spegil. Sko. Oh.
Tinki-Vinki gat ekki séð andlitið á sér í speglinum. Hann var of stór. Tinki-Vinki, of stór. En Dipsy vissi hvað átt að gera. Dipsy færði spegilinn. Dipsy færði spegilinn. Tinki-Vinki! Tinki-Vinki, ha? Tinki-Vinki! Tinki-Vinki! Tinki-Vinki gat séð augun, nefið, eyrun og munnin. Auga? Nef? Eyru, munn. Aftur. Og þá hvarf spegillinn. Stubbar segja bless bless. Nei. Bless bless Tinki-Vinki. Bless bless. Bless bless Dipsy. Bless bless. Bless bless Lala. Bless bless Po. Bless bless. Boom. Boom. Oh, boom. Nee. Bless bless Tinki-Vinki. Bless bless. Bless bless Dipsy. Bless bless. Bless bless Lala. Bless bless. Bless bless Po. Bless bless. Syngjum öll við sólarlag. Stubbar kveðja nú í dag. Bless bless. Bless bless. Bless, bless. Leikrættir Agnar Jón Egilsson, Edda Björg Eyjólfsdóttir, Nanna Kristín Magnúsdóttir, Þór Túlinius, Sigrún Edda Björnsdóttir, Sigurður Sigurjónsson, Jakob Þór Einarsson, Rúnar Örn Birgisson. Tæknimenn Ari Þorgeir Steinarsson, Friðrik Sturluson, leikstjóri Jakob Þór Einarsson. Íslensk talsetning, Lótus hljóðsetning.